njihova smrtna sagriješenja. Naši cari zakon pogaziše, počeše se krvnički goniti, jedan drugom vadit oči žive. Proklete im duše, na komate razdrobiše carstvo. Srpske sile grdno satriješe, raspre sjeme posijaše grdo, pesnim pleme srpsko otrovaše. Grne kukavice, postadoše roda i zajice. Narad male carstva junačkoga, zasja sveta Miloševa pravda, okruni se slava vjekovječnog.